رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Berkata seorang ulama yang bernama Wahab bin Munabbih, ujar sidin, ujar beliau, terdapat, tercantum di dalam kitab Taurat itu ada 27 nasihat. Nah, jadi ujar sidin, setelah dihitung-hitung, ada sekitar 27 nasihat yang tertera, yang tercantum, yang tertulis di dalam kitab Taurat. Mudah-mudahan ai kita bisa maamalakan. Ya, Cil? Nah, Acil Wahidah alias Prancis. Anu, di muka sidin lah. Berarti berbeda mangaji lawan ulun duduk di balakang, mangaji giliran Guru Jamal di muka. Yang pertama, ini nasihat yang pertama. من تزود في الدنيا صار يوم القيامة حبيب الله. Barang siapa yang membekali diri ketika hidup di dunia, maka di hari kiamat menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, siapa aja nang handak menjadi kekasih Allah, orang nang disayangi Allah, orang nang dicintai oleh Allah, hidup di dunia, bekali diri untuk menyongsong nanti di hari kiamat. Ayo ulun contoh aja nah. Ini contoh sederhana. Orang manyakolahkan anak haja manabung. Ya, Ayah Haji Dayatnya banyak duit, gampang aja. Ya lah. Misalnya handak masukkan anak sekolah, mesti batakun, sekolahan itu berapa masuknya, uang pangkalnya berapa, uang gedungnya berapa, SPP-nya berapa. Kalau kita handak menyekolahkan bujur-bujur ka situ, tentu kita manabung. Ya kalu, Cil? Nah, itu urusan sekolah aja manabung. Manabung, misalnya masuk di situ 10 juta. Ini baru bulan apa nih? Misalnya bulan Mei. Handak masukakan anak tahun kaina. Penerimaan biasanya bulan Februari. Yalah. Jadi Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, 9 bulan. 9 bulan tentu di otak kita paling kada setiap bulan manabung sajuta. Kanapa? Bila anak kita kena umpat tes di bulan Februari lulus, bayar di bulan April, ada duitnya. Kaya itu lah. Ini urusan sekolah aja nang sepele. Lalu bagaimana dengan kita nang hidup di dunia hanya sementara saja, menuju akhirat tuh kaya apa? Sangu kita cukupkah kadakah? Hah? Ulun contohakan lagi. Orang naik haji 42 hari, makan tiga kali sehari dapat jatah sudah. Tiga kali sehari aja deh teh. Kaina duit dapat pulang 750 rial. Dapat pulang. Secara hitung-hitungan kada usah membawa duit kan lagi, cukup aja napa digawi. Karena kita orang ka Makkah tuh tujuannya beribadah, bukan berbelanja. Nah, artinya ketika sudah disiapkan makan tiga kali sehari, duit 750 rial cukup kada, Cil? Jam-jam baandakan di mana haja handak minum. Makan, maka makan porsi Arab itu jumbo. Kaya Acil nih, ka Makkah bulik bisa 10 kilo bertambah. Kada, makanannya nih makanan ujar urang Amuntai jubong, tahu jubong lah? Jubong tuh muni karena itu takaran orang Arab. Tapi ulun takuni semua jamaah, kadada nang kada membawa duit, samuaan membawa duit. Itu urusan 42, padahal kaina bulik ai pulang ka kampung. Bulik ka kampung. Nah, ya, Det. Ya, bapikir tu jangan oleh-oleh tarus, ya Allah. Bukan kada boleh, bukan. Maksud ulun ni, kini kisah kaya ini lah. Nang sudah disiapkan haja tiga kali makan sehari, duit pesangon ada, tapi kadada nang waninya berangkat ke sana kada bawa duit. Padahal pacangan bulik, apalagi kita ni di dunia, handak menuju akhirat nang kada babulikan sama sekali. Lalu bakal kita apa, Haji Dayat? Haji Dayat, hotel 90 miliar, munnya laku. Ya lah. Berapa duit? Ya lah. Berapa dapat jatah Haji Dayat misalnya? Belum tentu tahabisakan duit tu. Belum tentu kalau pina mati terdahulu. Misalnya, bini sidin janda kaya lagi. Halo, kawin lawan Amat, Amat sugih. Ya, Amat ni contoh aja lah. Maksud ulun kaya ini nah. Tatawa acil. Ada ulun tuh mencontohakan supaya otak kita tuh mau berpikir nah. Berpikir kita. Ya lah. Coba lihat lagi. Orang manyiwa toko aja, nyiwa toko. Berapa sewa toko? Tentu di otak ni berpikir, hari ini harus berhujung sekian. Paling kada dalam sebulan tu berhujung sekian. Kenapa? Untuk makan sekian, untuk menyisipkan menyewa toko sekian. Supaya apa? Tahun depan kawa bertahan lagi, makan yang penting. Nah, apalagi mencontohkan nah, banyak orang sudah mencontohkan tuh kaya apa supaya kita tuh paham, dalam artian kalau urusan akhirat, kita hidup di dunia ini paling 60, paling 70, paling gancang 100, tuh gin kada banyak nang 100. Ya lah, wahini banyak nang 50 gin out sudah. Kada ada urusan lagi, wahini tapi capat banar malaikat Israel mencabuti, kenapa kah? Dak, maksud ulun tadi, bila handak menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bekali diri ketika hidup di dunia dengan amal-amal soleh, supaya di hari kiamat tinggal putiki haja lagi. Tinggal putiki, nyaman kada? Nyaman. Nyaman. Ini nang jar ulun tadi, mumpung masih hidup, mumpung masih sehat, makanya yang anum-anum rajin-rajin beribadah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang anum-anum, kalau orang Arab 40 tahun tu anum. Jadi bila inya rajin beribadah, maka andai kata waktu tuha kada kawa beribadah, tetap ditulis Allah inya beribadah. Nah, asal waktu anum bujur-bujur. Ulun ulangi. Orang bila waktu hidup di dunia, pada waktu anum jangkal beribadah, rajin beribadah. Andai kata waktu tuha inya kada kawa beribadah lagi, tetap ditulis oleh Allah beribadah seperti waktu anum. Nyaman kalo? Kaya pian waktu anum rajin ka majelis. Acil Prancis rajin ka majelis misalnya. Setiap malam, maka andai kata pada waktu tuha kena kada kawa lagi. Kenapa? Penyakit betis ada. Maka walaupun sidin di rumah aja, tapi tetap ditulis oleh Allah beribadah. Nah, itu nang nyamannya kita. Itu nang nyamannya. Makanya sama-sama, mumpung masih hidup, mumpung masih ada kesempatan, mumpung masih ada majelisnya, mumpung masih ada nang malajari. Kaina ada waktunya tuan guru bersembunyian semuaan, ada waktunya. Ini mumpung nang malajari ada. Wahini mangaji nyaman. Kanapa jadi nyaman? Tinggal datangi. Apalagi ulun lihat tuh ada grup majelis, ya Allah. Tinggal handak nang mana nang dikehandaki, ka Maninjau gurunya ini, ka Islamic ini, Al Ma'ruf ini, nang mana nang handak. Tinggal didatangi, tinggal pilih aja lagi. Kenapa? Menyongsong nanti di hari kiamat banyak-banyak membawa bekal. Kada usah jauh-jauh, Acil Wahidah aja nah. Nah, Wahidah. Handak ke pasar. Handak ke pasar membawa duit sajuta. Lah, ini sajuta. Insya Allah sidin biar kujuk-kujuk seharian kada apa-apa. Kenapa? Duit sajuta di tangan. Misalnya nang disuruh manukar tu dihitung-hitung sidin 400 saja, ke pasar tu sidin himung. Kanapa himung? Ada sisa 600. Belum lagi kalau bisa manawar. Boleh jadi nang duit tersisa berapa? 700 ribu. Sanang kada? Sanang pian. Kanapa? Sangu banyak. Coba kalau sidin dihitung-hitung duit nang akan dibelanjakan 400 ribu, diunjuki oleh keluarga duit 200, kaya apa pian ke pasar? Pusing. Padahal duitnya ada tuh. Pusing. Kanapa jadi pusing? Nang mana nang harus didahulukan? Kaya itu jua kita, kalau sangu kita tuh banyak kena, tanyaman kita hemat bajalan. Nyaman kada? Nyaman, amal ada nang dibawa. Amal ada. Istilah bahasa ulun tuh nang apa istilah, nang disaung tuh ada. Wah. Nang handak diperlihatkan tuh ada. Coba kalau kadida, kaya apa kita? Apa kabar? Nah, ini supaya kita sama-sama, ya Allah, Cil, sama-sama kita nang sudah tuha baibadah, tatap nang anom cangkali baibadah supaya kita dijadikan oleh Allah sebagai kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang kita kahandaki, kaya apa dikasihi, disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayangi Allah tuh kadada hitungannya, ya Allah. Hitungannya. Itu yang pertama. Jadi banyak-banyak membekali diri dengan amal soleh. Tasarah pian handak napa, nang katuju mangaji, ayo mangaji situ. Nang katuju sumbahyang tahajud, ayo situ. Nang katuju basedekah, ayo situ. Sebab sorga itu dimasuki dari berbagai pintu kebaikan, masing-masing ada. Kada boleh merasa lebih hebat daripada orang lain. Nang katuju puasa, ayo, ada namanya pintu Rayyan. Nang katuju sembahyang duha, ada pintu duha. Nang katuju tahajud, ada pintunya, tinggal handak nang mana. Makanya ujar Nabi, amal ibadah yang baik itu adalah ma dama wa in qalla, sesuatu yang terus-menerus meskipun sedikit, tapi batatarusan. Pian rajin sembahyang duha, biar dua rakaat, tapi ya tiap hari rutin. Nah, kaya Haji Dayat setiap hari misalnya menyumbang sajuta, tapi rutin, rutin. Hah? Ya, bayangkan. Atau apa asal rutin itu, ujar Nabi, lebih baik, lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada banyak tapi kadada nang beresnya. Mangaji rajin ai, dua juz, dua juz, dua juz. Imbah 5 hari, parai 2 bulan. Nah, itu kada bagus itu. Karena orang baibadah nang talalu banyak itu nanti ujar baguru bahari, nya bisa bosan. Bosan. Dulak. Nah. Ya Allah, ai orang naik sapida motor aja mulai gigi satu dulu. Dua, tiga, ampat, hanyar lima. Mun sudah lima tu pindahan sadikit bamundur pulang. Ya Allah. Maulah gigi satu tarus maulah. Ada ai bahari ada supir, kai-kai. Hebat sidin tuh, mulai Samarinda ka Amuntai gigi satu aja. Sampai ka Amuntai. Soalnya gigi sidin sabutingannya. Kada gigi mobil pang, gigi sidin gigi satu, ya Allah. Inya bubuhan Banjar ini lucu jua pang, ya Allah. Imbah naik mobil taksi, "Pir, kabut, Pir, kabut," jar. Ya supir kadada kabut di sini. Oh, aja kabut tuh kebut tadinya. Macam-macam kalakuannya lah. Itu yang pertama. Nah, jadi lah ya Allah, mumpung kita diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala baibadah, cangkali baibadah. Huh, manggah jua nah. Yang kedua, wa man tarakal ghadaba sara fi jiwarillah. Siapa yang mampu menahan amarah, maka menjadi tetangga Allah. Wah, nyaman ya Allah. Ai kada usah nang lawan tetangga acil Perancis aja katuju. Karena mesin ringan tangan katuju membantu, katuju kada? Katuju. Cil, anu kan cil lah, ayo. Katuju aja diet. Apalagi kita tetangga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya maksud tetangga itu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanang kada? Nang. Syaratnya apa? Syaratnya adalah apa? Hilangkan sifat panyarikan. Tadi ada calon jamaah haji betakun ulun di Kemenag tadi, "Guru," jar. "Kenapa guru?" jar. "Ulun ni urang tuha, 66. Kenapa guru?" jar, "Ulun ni saapa naik haji ni pina panyakitan, panyangitan banar ya." Ulun di situlah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya sabar. Pian belum berangkat ja panyangitan, kayapa kaina di Arafah, kayapa kaina di Mina, kayapa kaina barabut anu, ya Allah. Banyak-banyak istighfar, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggalkan marah, emosi. Baranai aja. Ada apa, Cil? Biasa aja. Ya, Cil. Biasa aja. Kada usah gin pina beemosi, kada usah, sudah. Bahasa orang wahini apa? Yang waras ngalah. Nah, nang kada waras marah situ bamamai, terserah inya ai. Nang waras-waras banyak-banyak mangalah haja. Nah, mangalah haja. Bini guru, gurunya kadada, jar ulun. Nah, jadi tinggalkan marah. Ujar Nabi, ini ada hadis Nabi, "Laisa syadid bi sur'ati, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Bukanlah orang yang hebat itu orang yang menang bagulat. Nya bahasa Arab tuh musara'ah. Musara'ah tuh ada kalau pian nang bisa membanting tuh apa tuh? Apa namanya tuh ada? Smackdown kah? Nah, ada kalau hari, oh, bahampas. Nya orang Arab bahari ada lomba bagulat ada. Jadi ujar Nabi, "Laisa syadid bi sur'ati," bukanlah orang nang hebat itu orang nang menang bagulat, bukan. "Innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orang yang hebat itulah orang yang mampu menahan amarah meskipun inya bujur. Nah, bujur. Nang bujur aja kada malawani, apalagi nang salah. Nah, makanya beberapa kali ulun manasik tuh banyak orang sabar, jar ulun, sabar. Madahi bubuhannya tuh, oh, ya, banyak sabar, jar ulun. Ayo. Hah, nya penyangitan, cil ai. Apalagi kena WC-nya sedikit, orangnya banyak, kada mau nyangitan lah. Nyangitan. Nah, itu yang kedua, jangan tapi emosi, jangan tapi panyarikan, jangan tapi pemarahan. Sekali-kali kada apa-apa, sekali-kali itu artinya nang kaya singa aja mangaum sekali wajar aja, supaya orang tahu itu boleh aja. Mun badiam pulang salah jua. Ya kalau sekali-kali ngaum, ngaum boleh aja. Singa itu ditakuti bukan karena omongannya, tapi karena diamnya. Pina ti singa tuh duduk sini dengan santai aja, ada nang wani lah, ada nang waninya. Tapi orang nang katuju manyalak tuh kada takuti orang. Lihat anjing nyalak adalah. Orang paemosian tuh kada takuti orang, nang takuti orang tuh nang pandiam. Diam aja. Ya lo? Ai, jadi yatih diam aja. Ya, babini pulang ya. Kada ulun ini kaya apa bisa di Makkah sih kaya kaingatan tuh nah. Melucu ya kalau supaya bukan apa-apa, maksudnya rame aja lah. Rame. Rame. Karena mengaji itu penting jua pian supaya hati jamaah tuh ada di hati perguruan tuh penting. Biar disambat di sini napa kata sarah aja. Karena kaina wali-wali itu di hari kiamat dapat memberikan syafaat kepada 70.000 orang. Makanya pian dekati aja kaya bubuhan habaib, bubuhan guru-guru dekati aja. Bila kita ada di hati sidin, selamat kita. Kenapa jadi selamat? Karena sidin misalnya bisa memberikan syafaat. Ingat sidin, oh acil Perancis, ya Allah. Masuk, jar ulun. Nah, mencari itu acil Perancis mana, ya Allah. Mana kada di padang mahsyar kada kelihatan mana orangnya nih. Ya, bila handak maintil-intil ke neraka, ulun tarik ke surga. Kayak masuk ulun kayak ini supaya sekali-kali itu wajar ya Allah. Lihat abah guru bahari sampai sini aja ayah, guru ayan, jar sidin. Sampai sidin bukan apa-apa supaya rame. Nah, jadi nang kedua, bila handak menjadi tetangga Allah, jangan tapi panyangitan, badiam aja, diam aja. Bahari ada kisah pian, ada ibu-ibu datang ke wadah ulun curhat, guru jar, ulun ini asa kada sanggup lagi belaki deh. Kenapa jar, laki ulun tuh mauk banar, yang bagi duit sedikit, cuma tagihan kebanyakan, salah sedikit ngomel, dah sedikit ngomel, manyarik terus gawian. Oh, nyanyi terus. Jar ulun kada apa-apa. Aduh, pian sabar ya, jar ulun kan. Sabar ya. Doakan guru lah jar. Doakan. 2 bulan datang tamu ulun. Ulun kada ingat lagi. Ulun ini bila anu kada ingat orang. Napa jar si ibu-ibu tadi? Ulun bingung guru ai jar. Kenapa bingung? Kayaknya doa pian kabul jar. Kabul kenapa jar ulun? Laki ulun ini pendiam banar jar. Kan kada apa-apa jua kalau malah ulun bingung jar. Kenapa jadi bingung jar ulun? Kalau dulu tuh kan apa-apa ngomel. Nih teh kada manis, walaupun menyanyangit ulun kan betuli tambahi tehnya. Nih makanan nih pina anu, pina masam, kawa ulun bujuri. Wahini takuni handak makan kah? Tasarah aja. Iwak napa? Terserah. Lauknya? Terserah. Jam berapa? Terserah. Jadi jar bini, ulun nang bubungulan wahini. Kan lucu lah. Lucu tuh jadi lucu tuh kayak ini. Dahulu minta doakan supaya laki kada panyangitan, supaya nang kada banyak protes tuh. Wahini lakinya nang kada protes, bininya nang abut pulang. Bingung ulun, guru ai jar. Kenapa bingung? Baik lagi. Nyaman lah masakan ulun? Sedang aja. Gitu. Pokoknya kada bisa kayak apa. Heeh. Makan kah? Terserah aja. Iwaknya apa? Terserah. Jam berapa? Terserah. Ke pasar lah? Terserah aja ikam. Wahini bininya nang bingung. Nah, salah siapa? Lain salah ulun. Nah, ya lah. Nah, jadi jangan tapi panyangitan itu, jangan tapi panyarikan itu. Jam berapa, Mat? Jam 12, Mat. Wah. Hanyar melihat nah. Hah? Asa takajut-kajut ulun, mulai tadi kada bergerak-gerak sama sekali. Perasaan asa lawas sudah bacaramah. Kada jam 12. Anu, kalau ini anu, apa istilahnya tuh, jamnya ngeprank ya kalau kayak di rumah tuh kayak itu aja jua, katuju dustai anak, katuju dustai anak apa, jam 7, jam tuh 15 menit badahulu. Kenapa jar ulun? Supaya kaanakan tuh bangun, guru ai jar. Oh, kayak itu aja ulun, kayaknya bila tuha bungulinya jua. Nah, dua sudah lah. Yang ketiga lagi, wa man taraka hubbal aisyi fid dunya sara yaumal qiyamati aminan. Barang siapa meninggalkan cinta kehidupan dunia, maksud meninggalkan cinta tuh sugih-sugih aja, baduit-baduit aja, cuma dunia tuh kada baandak di sini. Inya bila baandak tuh malapas tangalih sedikit. Ya lah. Contoh, baisi motor, motor baisi lima buah, dipinjam orang karena merasa di dalam hati lalu sangit tuh. Karena banyak sangit lawasnya ini, padahal di rumah motor lima lagi. Nah, itu tadi kenapa? Karena mencintai kehidupan dunia. Kada apa-apa dunia tuh, kita hidup di dunia deh, cari dunia sebanyak-banyaknya kada apa-apa. Sugih tuh, sugih itu anjuran agama. Kalau bisa sugih semuaan kayak Abdurrahman bin Auf, nyaman kalau kayak Utsman bin Affan, nyaman, kada gampang-gampang. Umar bin Khattab baduit, kada nang kada baduit. Cuma dunia tuh kada diandak di hati. Nah, jadi siapa yang meninggalkan cinta kehidupan dunia, kada maandak di dunia di hati, maka di hari kiamat dia akan memperoleh keamanan, nyamannya. Maksud nyaman tuh kayak ini, walaupun hari kiamat batimbang amalnya senang. Kada apa? Lain ampunku, jarnya. Aku nang mengasih Allah, dah nyaman kalo. Nah, masalah itu kalau kita merasa memiliki, lalu handak malapas tuh tangalih sedikit. Ngalih ada jadi ngalih, sehingga masuk ke dalam hati. Lalu di situ namanya hubbud dunia, ujung-ujungnya bersedekah kada mau, duit ni seke banar, kunci mangunci kebanyakan. Ya Allah, akhirnya hidup nyaman lah? Kada nyaman lagi. Kenapa kada nyaman? Karena takutan hilang, takutan hilang. Bunyi sedikit aja, bunyi apa itu jar. Padahal bunyi jangkrik wara, ya Allah. Bunyi cacak bunyi, nah apa cacak ni babunyi jar. Alamat kada baik sako, samalaman kada guring, bubungulan sama sekali itu. Hah? Bahari suah ada bisi kawan yang nya kada kalau nya kisahnya, nya dititipi orang, dititipi orang tuh amas di rumahnya, dititipi orang amas 2 kilo. Uma jarnya, kada guring aku samalaman jarnya, takutan kalau diambil maling loh. Nah, bayangkan bakisah itu. Nah, jadi bila handak memperoleh keamanan hari kiamat, jadi aman tuh kan pemeriksaan nyaman. Kenapa jadi nyaman? Kita mendapatkannya dari yang halal, membelanjakannya kepada yang halal. Kita kada maandak dunia di hati, tenang aja. Yang bersedekah tuh lapas nyaman aja, unjuk anak sekolah, unjuk bini nyaman aja. Nang kada nyaman tuh kalau kita merasa memiliki, lapah bagawi macam-macam, keluarannya kada. Ujung-ujungnya, Pak, syuh. Sifat syuh, bukan bakhil lagi, syuh. Syuh tuh artinya jangan untuk orang lain, untuk diri seorang gin seke banar. Tuh syuh itu. Ya barokok tuh kalau bisa rokok paling murah asal barokok. Itu syuh, makanya hati-hatilah pian, ada kan manusia tuh yang kadang-kadang jangankan untuk orang lain, untuk diri seorang gin pamalar. Baju buruk, tapih buruk, duit miliaran. Kalau kada percaya carinya, ada tuh. Ayo jadi itu lah. Ada. Kada menikmati lawan hidup. Makanya jangan sampai kita maandak dunia di dalam hati. Tinggalkan aja, tetap aja kayak orang biasa. Waktunya makan, makan. Waktunya sembahyang, sembahyang. Jangan sampai dunia ini maulah kita baibadah talambat. Kenapa kada sembahyang ikam jam sekian? Asik nonton sinetron. Nah, itu namanya dibunguli dunia. Kenapa kada sembahyang jadi talambat? Tadi asik badagang rame-rame, panen guru ai jar. Oh, manyahuti sabulang pina lantih banar. Nahap ah. Anu guru ai, ya Allah. Kenapa kada tuh rame guru ai maunjun sisit tarus ya. Nah, emang sisit tarus. Nya kan kayak itu akhirnya apa? Nang dipikirkannya dunia aja, akhirat kada lagi dipikirkan aja. Mesti nang ada di hati kita, dunia ini Allah ngasih kita dunia itu sebagai ladang menuju akhirat. Maksudnya kayak ini nah. Kayak orang misalnya lah baduit banyak, belikan motor. Motor itu dipakai untuk beribadah, untuk ke majelis, itu nang bujur. Jadi tunggangan kita tuh kita gunakan untuk sarana beribadah lawan Allah. Kayak Hidayat bisi mobil Fortuner, bawa supaya kada kahujanan. Nah, Hidayat itu namanya ibadah asal dibawa ke majelis. Jangan ke majelis bamotor. Ya Allah, kata pian bamobil Fortuner. Kada pang, kada mungkin pang. Mestinya hal-hal nang kayak itu tuh dibawa untuk beribadah supaya nanti hari kiamat jadi saksi. Aku pernah dibawa sidin ke masjid ini, aku dibawa ini, inya jadi saksi nanti hari kiamat. Hari kiamat. Nah, itu jar ulun tadi, artinya kehidupan dunia tuh jangan diandak di hati. Bahasa orang bahari itu apa? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Lihat kayak orang bahari. Orang bahari tuh ulun ingat ada nang mananam kelapa. Orangnya tuha dah, tuha dah. Amun orang bapikir segenap mananam kelapa, seorang kada menikmati. Tuha dah, kada jar sidin. Aku kada apa kada menikmati. Siapa tahu anak cucuku kaina menikmati. Adalah cinta lawan dunia lah. Amun cinta lawan dunia, kada hakun bubungulan batanam kelapa, seorang umur handak out sudah. Kadada hasil, ya kalo. Tapi orang bahari kada, aku maninggali anak supaya anakku baduit, supaya anakku nyaman, kada lagi inya mencari nang sesuatu nang kada baik. Nah, itu bagus. Itu nang bagus. Artinya apa? Tetap ai bausaha apa supaya anak-anakku hidupnya nyaman. Kudoakan mudah-mudahan dengan baduit itunya bisa mengirimi amal lawan aku, bisa mengirimi doa lawan aku, bisa menyumbangkan sebagian duit tu untuk aku. Hebat itu ngarannya. Nah, itu namanya dunia dijadikan ladang menuju akhirat. Nah, kayak ibu-ibu misalnya ka pangantinan, baju nang 2 juta, cari jua mukana nang 2 juta. Itu nang bujur. Ya Allah, baju ka pangantinan sakali pakai, cuci. Kayak itu jua mukana 2-3 hari, cuci. Jangan setengah tahun kada bacuci. Hah? Tapi sini kadada pang. Ada ai di masjid, ada ai. Kadang baandak kada ditapasi kada ya kalo. Nah, itu penting maksud ulun kan nah. Maksud ulun supaya kita baju tiap hari kita tapas. Ada nang paling 2 hari. Mukana kaya apa mukana? Mestinya nang paling harum tu mukana. Supaya baibadah nyaman. Ni kada. Allahu Akbar. Bismillah. Maingut. Ni ulun maingatakan bibinian nang di luar sana lah, nang di dalam ni baik semuaan. Coba lagi ulun contohakan, ini contoh sederhana, contoh makanya madahi mamanya ganti mamanya banyak masih mukana kan, padahi lah nih sudah ka pangantinan, oh cus cus cus, ya Allah, mukana tu pang dicus-cusi kah kada kah? Ha, Acil Prancis kaya apa kabar? Hah? Nya Acil Wahidah alias Acil Prancis ya Allah. Kada ulun batakun banar ai, dianui kah kada kah? Han, makanya ulun baminyak rambut gin minyak rambut Bon. Ha, Bon kadada di sini bajual. Rambut larang. Sebab ulun katuju bau harumnya itu nah. Nyaman pian, harum banar. Seharian kada hilang. Nah, itu kan daripada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai, jar ulun leh, jangan sampai lalakian sama kupiah nih nah, kupiah. Ya Allah, jangan sampai pembuka pingsan. Ya, Haji Dayat, cek kupiah, duit banyak. Kada, ini supaya maksud ulun tadi itu jangan dibunguli urusan dunia, itu aja sarana akhirat bujur-bujur. Mukana bagus-bagus, dicari nang bagus, disemprot, dicuci baik-baik supaya waktu beribadah tuh nyaman kalo. Nyaman nih, kadang-kadang ada baju biasa di laundry misalnya, baju mukana pang. Nah, jadi nyaman lah sembahyang, mah nikmatnya, harumnya. Nah, ya Allah, harum abahnya ai, seharum ikam. Wah, jar abahnya. Yes, ya. Allahu Akbar. Nah, ini rame kalo. Rame. Ini nang disampaikan nang tiap hari itu nah. Nang lain tu kada usah gin. Nang tiap hari, nang tiap hari nang kita tagawi. Coba pian bayangkan, sabuting lagi nah, sabuting lagi supaya pian paham. Bebinian nang di luar sana, lain sini pang lah. Tersinggung sidin. Kada, coba, coba, coba. Nah, coba bayangkan lah. Bebinian tu bila handak ke acara pangantinan, lihati aja. Nah, nah, nah. Di kaca, di kaca. Nah, ya, mukana bujuri, nah, nah. Ya lah. Ulun takuni, waktu pian memasang mukana kaya itulah? Kaya itulah jua? Sama lah, sama lah. Kada. Kadang-kadang asal pasang aja kaya apa lagi. Nah, ya kalo terbalik jar. Kada, ini kan berarti kan kita kada adil. Kada adil, kenapa menghadap manusia kita mesti luar biasa, menghadap Allah bebarang. Dalam hati Allah, ya Allah, ini kehendak, ini baduit, minta doa handak sugih, parai ya Tuhan. Wah, ya Allah, Cil. Nya ngaku saurang itu. Kada, ulun tadi kan manjodohakan, bujur kalo, bujur kalo. Tadi binian tu bila handak ka pangantinan. Nah, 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 ya Allah. Sudah baik dah, takuni abahnya, kaya apa abahnya, cocok jua kah? Usah, jar abahnya, bagus ai. Bujur-bujur bapadah tu jar. Han, laki tu sudah dah madahakan. Marahinya aja tu. Ulun takuni pian, bibinian. Pian mamakai mukana suah lah padahan abahnya, baguslah abahnya? Kadada. Kadada kalo? Kadada. Suah lah batakun, mukana ulun ni baik lah, cocok lah, harum lah, ada lah? Kadada. Tapi kalau pangantinan bapadah kada? Padah. Kadang-kadang di ranjang dua tiga baju, nang mana handak kupakai? Hah? Binian di luar, lain di sini. Mana jajal Perancis, nang mana cocok nih? Makai ini asa kaanuman, aku tuha sudah aja. Ya, coba lihat. Pian mamakai mukana tu suah lah memilih jua lah? Kadang-kadang kadada pilihan, sabubutingannya pulang. Nah, ini sama-sama lalakian kaya itu jua sama ai. Baju kokonya, tapihnya, ya kalo dipakai. Kaya ulun tapih nah dibari urang, pakai, sanang nang mambari, ya kalo. Nang pakai di hadapannya nah, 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 pakaiakan lah, ya kalo. Nya manonton aja urangnya. Lalu, artinya kan senang dah. Dipakaiakan bujur-bujur, ganti ini tu amun ada barangnya, amun kadada, kada usah dikisahkan lagi. Guru tu ja bakisah ja ini, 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 aku ni sabutingannya. Ini lain, ini kisahnya nang ada. Maksud ulun biar sabuting, tapi diapiki bujur, bujur. Nah, kaya tadi bacermin tadi nah, suah lah acil Prancis bacermin? Kada suah, nyata dah. Kadang-kadang mamakai gin di jalan sambil bajalan. Oh, ya. Anu, maksud ulun ni kan, ini papadahan sebelum ke Makkah ya kalo, sama-sama merenungi kita. Oh, bujur. Oh, bujur. Kayapa kita handak di hari kiamat tu dapat keamanan lawan Tuhan ja sembarangan. Padahal Allah mengatakan, "Alaisallahu biahkamil hakimin." Allah itu adalah hakim yang seadil-adilnya. Ujar Allah, ikam mengaku cinta lawan aku, mukana nang intuannya bau haruk ka pulang. Kam, apa kita bilang apa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikam ka pangantinan baju hebat-hebat, mahadap aku kanapa kada? Ikam ka pangantinan baju 5 juta, mukana lima kali manawar. Astagfirullahaladzim, kenapa malam ini ulun nih? Hah? Madahi. Ya lo. Ini madahi. Ya kalo, bujur kalo, Cil. Wah. Deh, supaya jadi renungan, renungan. Oh, ternyata bujur aku nih kada ada. Padahal hari kiamat kita handak menghadap siapa? Menghadap Allah. Nang kita temui itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa kalau Allah kada memandang kita? Ikam bapadah, ikam bapadah lawan aku cinta, lawan aku sayang, nyatanya babaju sembarangan, mukana sembarangan, sadar kah kada kah? Oh, ya kan? Orang dua laki bini aja pangantin hanyar, pangantin hanyar. Pangantin hanyar tuh ujar nang bini, bila kada harum, jangan masuk kamar. Ada kalo? Bila barokok, gosok gigi dulu. Waktu anum. Karena sudah waktu tuha, kada ada urusan lagi. Waktu anum, nang saikung, nah, minyak harum, nang saikung minyak harum. Anum, semerbak mewangi bau kamar. Umur 60, saikung minyak angin, saikung balsam, kada ada urusan lagi. Inya kan sesuai dengan anu, sesuai dengan anu zamannya sudah. Dah masuk ulun waktu anum kaya itu. Kalau tuha ada lagi lah, ada lagi. Karena sama-sama sadar diri. Saikung minyak angin, saikung balsam, ya lah. Tapi menikmati dalam keperbedaannya itu. Nang pingsan si cucu. Kada kawa lagi cucu, kada kawa cucu, maaf, kada kawa masuk kamar. Mampus kami dapatnya balsam, ya Allah. Ai ulun ja minyak angin, ja ulun minyak angin, kadang kan caplang gitu kan. Anu, ulun tuh minyak angin kada apa-apa pang, supaya menyadarkan diri ulun aku ni tuha. Ah, kada apa-apa. Kaya orang Arab tuh lihat, orang Arab kanapa betungkat, padahal kuat haja, supaya meyakinkan diri nih aku ni tuha dah. Tuha dah. Artinya supaya ingat pingkutan nih kada kaya bahari lagi, supaya sadar, bujur-bujur sadar. Nah, itu tiga sudah. Ih, isya kah? Ampat lagi. Man tarakal hasada sara yaumal qiyamati mahmudan ala ru'usil khalaik. Barang siapa meninggalkan sifat hasad, jangan ada dah hasad. Hasad tu artinya apa? Handak menghilangkan nikmat yang ada di orang lain, bapindah lawan inya. Melihat kawan kawin, kalau bisa kawan tu cerai bininya, kawin lawan aku. Itu hasad. Melihat, hah? Wahini keras kehidupan, ya Allah. Ada madahi, ikam handak lawan guru kah kada jar. Bila handak, handak, bila kada, kada. Bila handak, ayo, bila kadada, aku maju. Huh, mantap ya Allah. Macam paguruan dirabutakan, bungul banar. Ada maksudnya, melihat kawan badagang rame, kayapa caranya dagangan kawan itu kada rame lagi, langganannya bapindah lawan aku, itu hasad tuh, rusak tuh pian itu. Itu sifat hasad tuh. Nah, makanya ujar Nabi, siapa yang, ujar Wahab bin Munabbih, siapa yang meninggalkan sifat hasad, maka di hari kiamat menjadi terpuji di depan para pemuka seluruh makhluk. Orang katuju, kenapa katuju? Inya kada tapi maurusi orang. Ayolah. Makanya ulun waktu semalam memberikan manasik haji di hadapan 589 jemaah haji, ulun sebelum berangkat ke Makkah dua hal nang harus direnungkan. Pertama, apa? Jangan maurusi orang. Jangan ada sifat hasad, jangan ada sifat dengki, jangan maurusi orang. Apapun yang terjadi, badiam. Ujar orang Banjar, jangan kalantihan muntung itu. Ini memadahkan apa adanya. Karena apapun yang badiam, diam aja. Bujur kalo jadi, karena akan melihat sesuatu nang unik-unik. Jangan kan ini, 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 jangan, badiam, jar. Nang kedua, banyak-banyak bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang pina sedikit-sedikit pelayanan takurang tu dimaklumi haja. Kenapa? Pian dipilih oleh Allah jadi duyufur Rahman, tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak orang nang baduit kada dipanggil, kada ditulak. Berapa banyak orang nang menunggu sampai 30 tahun, pian tapilih, bismillah tawakkaltu alallah. Intinya jangan kalantihan. Nah, itu ini keras sedikit kisahnya nih. Oh, kisahnya, ya Allah. Nah, jadi ini mah ulun kenapa bepadah kaya itu, karena dahulu ulun naik haji itu ada bibinian sampai di Madinah langsung haid. Ulun takuni, jar ulun, istighfar pian. Sakalinya sidin, aku bahari katuju nyambati urang, katuju sifat hasad dengki. Ayo. Kenapa? Di atas bocor, di bawah bocor jua. Jol istighfar minta ampun. Habis minta ampun, ampih haid. Nyaman kalo. Nah, sama kita kini ja. Bila handak di hari kiamat disenangi orang, jangan ada sifat hasad. Karena tiap manusia itu memiliki kehidupan masing-masing. Satu sisinya diberi oleh Allah nikmat di bidang ini, tapi di bidang lain mungkin inya sakit jua, cuma inya kada bapadah. Boleh jadi misalnya ini dari segi rezeki banyak, di sisi lain sariki bini, di rumah jadi pembantu, ada kalo kaya itu? Ada. Nah, kita jangan sifat hasad dengki lawan orang. Jangan sampai ada niat di hati apa yang dimiliki oleh orang lain bapindah lawan kita, kada baik itu. Bila musti orang, malihat kalo kaya apa caranya, istilahnya apa, bininya jadi biniku, langganannya bapindah lawan aku. Oh, itu jelek luar biasa, kada baik. Makanya bila ada orang bersifat hasad, kadada nang hakun mangawani. Coba pian lah nih, maaf lah, pian kalau hidup kada ada sifat hasad, kada tapi maurusi orang, sanang kada orang? Sanang. Kanapa? Sidin baik jar. Baik sidin, kanapa? Sidin kada bisa maurusi apun orang. Ujar wahini kan kada kepo, tahu kepo lah? Kepo artinya katuju handak mancari informasi, handak tahu kisah orang. Intinya kembali ke kita jua, bila kita kawa menyadari diri kita kada tapi maurusi orang, insya Allah orang kada jua maurusi kita. Kenapa? Orang sungkan jua, kenapa aja sungkan? Sidin baik kam. Sidin kada bisa maurusi kita. Sidin kada apa-apa, buat apa aku manyakiti sidin? Tapi kalau kita hasad, katuju maurusi orang, diurusi orang tu jua. Lihat ya pian. Kaya acil Prancis ini nah, baik. Orang katuju. Cuma kalau acil pangomelan, wih, sikat orang acil. Ha. Jadi orang bila sidin baik, berarti Wahidah tu. Bila inya pina dengki, Prancis tu. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada berkahnya. Salah khilaf mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, ma yanfa'una, wa zidna wa akhlasna bil ilmi wa bin nasri wa ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.